Nayo nagosika bosio abamenye bagotumika ebara ya Gucha Nyakongo getare kigogi kyabanyoro ase ward ya kyabanyoro meye bunge ya Borabu county ya Nyamira nigo bagokeire getambukiro ky'omubungo bo Patrick Osero asoko baraseria ebare yo niga bamenye barororo baerera okorobigwa kw'obosombi ase bare yo konyerembe mono nigo boigo bagokeira magendero asensemo yestima na boigo chisemi ime ya Borabu na gutomenya mulikito Steven Nyariki embonde Ogoko monene nigo enekiwe ase habamenyi be wodi ya Kyabonyoru bagutumika epare kubwatania ensemo ya Gucha Nyankongo getare kigoigo ka Kyabonyoru Moske Patrick Osero ure pare mlenjere yemo yogosira obosombi anemono hase bunge ya Borabu county ya Nyamira. Mheshimiwa tobekero mujanga Mheshimiwa ito Patrick bagendi mbuyamono asekera lingana watokorira mangana manene abantu bakyamenyoru na Nyankongo totebe nade koteba iga gakiye kunyarekana ase omuru yotoriketio 2027 Mheshimiwa Patrick Osero tutam Buja pari echo ekuruta kegogi gotiketare rogo ya ka Kyabonyoru Mheshimiwa ito Patrick Osero mbiyamo na mbiyamo pare abere yotuchanda chacho kato gwetu katwa na bakase etari gotu kwetu ka chato mnyoka bakororo bangina to bokera ngo ka kitwaro mbiyamo na singi bore pare echo yako babwa tando si chakonye topi ga ngane ram koikare robuna to serie pare ya mumoria tunwari to oto chena otambai to yogo kumi bagukwanekerekio niga bamenyi bororo bareire nga nigo konyora basumbukire mono hanene mono ase obosombi bwechae gocha chitundubari abana boda boda gwetara oro kwerigeria ng'eri nabo igo gotara na magoro ase bare yukonyo yabeire mbe mono ngoroku Isaac Ariaga epareje igechakire tukorugucha eganda bakanyangongo eganda bakagetare mono egasioka Kyabonyoru mono ega epare gente ko chikokone getangani abamora baito bapoda kono bagotansa ge bachandegete pare yabwate chigwene emengane ko chimata abune mbure go twenyinge lakini no Mheshimiwa kwa Patrick Osero atomire bire gitaige site turoche compact dine gase no ko na leveling ne gase na spreading igontoro chenge pare ne chikokona abana inji baito no na abana busi bakande sukuru nyangongoro goraja abana inji bonsi bagogete asobu umujumba Patrick Osero kugira disio geto epare ndatebe na yani Mheshimiwa itoshe Osero tokoreira mangana manene yani pare konyora abantu babunekire nono mongino ndega abuneka igachusi lakini bone para rero yabekirwa mora ekerekio niga bamenya bakyabonyoru bairaneri mbia mono mujumbe Patrick Osero aso kwenda goikirania magendero ao ase bunge yo kebwagare una bono mujumbe Patrick Osero kurwa so to baraibu ale obere ga ko beke estima bora bwenke mabona bono jaka no bie bumbu na bege testima na bege testima yende kerenda na bege yene nyanjoka oyiwere bake skuru oraiba ji abana inji batana ko no ramagando kurgesera ke bone ko so ko ramagandra ya maya nane na ga sene tarati njena tebo mugako Osero tokonyire sana omwempi itu amaenderero kwanza tokonyire bune pare ji accident cyale gokoreka ga ige cyane nge kinyinge Osero tokonyire sana CDF na cyo mwana ne yibasiar kakina akonya Kenya sa musenie nane kuta ase kenyoro kya Nyakwere mai kiboigo kigotoka ase wodi ya Kyabonyoru ase bunge ya Borabu nigo mujumbe Patrick Osero hasira umoro kiwa yugo ikabone iga otaraswa grade 10 asa kurwa omochi omotaka ase korende hamwakanira school fees na boigo komogora chi uniform na komoira gocha ase school ya Rurumi Senior School muri tana rutukurwa murara nakurukumarara tuchmurara ona nasogete gochorora kasangitari kwenyara na ndini garwati tukanyora abana bane kabakiniria soba kon abana una baide skuru aba batata banene ba skuru ya manya kono bagosoma kono timbwa tinjerende babwate grade bakusi basoma skuru yanga ono mchengo bakora ibona mukaga kora grade 8 ono ngo gandari grade 10 grade 9 ona rie iketebe se kampa pingonde konna rosi mina to chana usimi aba uru mturonji gusana manyankende anyanya mbatimba timbana jo kana otomete na Borabu na abana ubane timbwa tinjere na kero muchumba Osero mbiyamone singenja ngonyire umwana kuchona rwe gututane konda skuru akuru kudahuka ono Patrick ongonyire ga kiyo omukwento
omochumbe oito tokonyire ontumira abasani bayo bache korora omochina kioro omobisano are gaiga ono gakitimba tikenda tebe ngoteba mbiya mono gaki omochumbe nyasaye goseni nande ngoteba ngatutamu Steven ni Nyarikie Monde Ensoko TV Kiabonyoru Borabu e county ya Nyamira.